Jadi, lôn ulang kembali bahwa untuk membasmi atau menetralisir money politik nyoe, hadis juga geutekankan bak geutanyoe manusia, barang siapa yang menyogok sogok dan menyogok, yang teurimong sogok, nyan adalah asoe nuraka. Di dari hadis nyan jeuet tapahami bahwa geutanyoe hareuem tateurimong péng dan hareuem tasogok, tajok péng untuk kepentingan sesuatu dalam politik. Jadi, bagaimana cit uroe nyoe untuk tanetralisir nyan? Tujuan geutanyoe taberbicara untuk menetralisir money politik nyoe dua macam. Jika hana ditolak, jadi teurimong dengan bayaran yang tinggi. Saboh suara, lôn pernah lôn peugah awai, suara rakyat nyoe, suara masyarakat, suara sidroe-droe ureuëng nyoe meuhai. Pakon meuhai? Suara nyoe menentukan kemenangan seseorang untuk menjadi pemimpin di Aceh. Jadi, meunyoe neupeubloe deungon murah, deungon saboh bungkôh bu, deungon 100 ribée, deungon 200 ribée, nyan rugoe suara droeneuh. Peue cit, meunyoe neupeubloe suara deungon harga nyang meuhai, contoh lôn peugah, na pernah lôn peugah, minimal dalam sineuk suara 2 juta neupeubloe. Deungon neupeubloe 2 juta, ureuëng droeneuh watée disogok lé peumimpin deungon neuteurimong 2 juta nyan, berarti lam keuluwarga na 10 droe, berarti na péng 20 juta jeuet neupajoh seulama 5 thon. Nyan bék neujak kheun keu peumeurintah watée dikorupsi. Hana wajar neujak kheun lé keu peumeurintah kareuna suara droeneuh 2 juta per suara. Dan neubiarkan peumeurintah dikorupsi. Nyan harus neubiarkan kareuna droeneuh kan teurimong sogok deungon mahal. Adapun neuteurimong sogok deungon murah, selain membahayakan droeneuh, juga membahayakan rakyat-rakyat nyang laén. Kareuna pakon? Harga murah nyan droeneuh hanjeuet neupakée, ureuëng laén hanjeuet pakée, keuluwarga droeneuh hanjeuet pakée deungon péng nyang 200 dan bu saboh bungkôh nyan. Nyan hanjeuet dikarenakan droeneuh mantong gasien. Minimal lah jeuet neubuka usaha watée disogok, bahaya jih. Jadi nyoe untuk menetralisir nyan nakeuh berpedoman pada agama. Jadi keimanan sidroe-droe ureuëng. Meunyoe jih sidroe hamba Allah dan pengikut Rasulullah jih han dimeusulet. Meusulet nyan cukup bahaya dan Allah pun geutekankan bak geutanyoe hareuem juga meusulet dan geuteruskan dengan Rasulullah juga hareuem. Kemudian uroe nyoe meunyoe nyan neugunakan dalam demokrasi, uroe nyoe hana pat sanggah Teungku Saiful Antara apabila mantong nyan demokrasi, karena nyan proses dari demokrasi harus diterimong memang lé rakyat nyan. Ya, dijok sesuatu lé, karena nanggroe geutanyoe lagée Bang Widi peugah bunoe, nanggroe miskin dan rakyat pun hana kerja, jadi otomatis watée dijok péng 100 ribée nyan berharga. Ha, bahkan berbondong-bondong dijak bak TPS untuk jak piléh pemimpin nyang hana amanah. Gét, dari nyan bak lôn bacut, Teungku Saiful Antara. Gét, terima kasih Teungku Jafar. Jadi rekan-rekan mandum, lôn lakée meuáh bunoe, mungkin jaringan atau peue nyan hana tateupeue. Ka rubah balée, meunyoe sira neuduek-duek neubantu neutép-tép layeue, mangat kong balée geutanyoe, untuk nyoe, untuk kepentingan tanyoe mandum, nyan ban neubantu. Mudah-mudahan beuleubeh gét ukeue kah. Nyan ban parlemen-parlemen nyang duek paham politik, paham pembahasan, untuk peuseuleusoe kanun-kanun nyang na di Aceh. Nyoe keu geutanyoe mandum nyoe. Nyoe neutulông rekan-rekan, keu bansa tanyoe. Gét, terima kasih. Silakan, Bang Saiful. Silakan. Gét, mungkin yang pertama lé putra money politik. Putra kos politik. Bicara money politik hareuem. Bicara kos politik wajéb. Arti jih tanpa na kos politik maka hana leupah meugerak. Jadi bedakan antara money politik dengan kos politik. Money politik nyan sogok menyogok, rasuah, riswah. Gèt dari kajian agama maupun kajian negara, nyan meumasalah dan hareuem. Bahkan meunyoe lam agama langsung lam nuraka geupeugah. Ka jeuet geupeugah sogok menyogok hana dosa. Hana dosa sogok menyogok. Sabab geupeugah lam hadis, Allah geupeugah nyan laknat, buet laknat. Lam hadis juga geupeugah lam nuraka tanpa hisab. Jadi kon dosa. Sementara di geutanyoe na aturan nyang mengikat. Na aturan, yaitu Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017. Nyan di undang-undang nyan jelas, bahkan sampai troh sanksi tentang ureueng nyang menyogok dan ureueng teurimong sogok. Persoalan jih uroe nyoe, peue teuma kata kunci untuk menghilangkan sogok? Hana kata kunci na. Karena ketika bicara sogok menyogok nyan, ureueng ka kaya pih na nyang teurimong sogok. Cuman tanyoe tabicara lam konteks pemilu. Meunyoe lam konteks pemilu mungkin lebih mudah untuk tajalankan. Jadi, peue teuma lôn peugah, na dua boh memang pola jih yang harus dilakukan oleh pemerintah untuk memastikan masyarakat bèk terpengaruh dengan money politik. Yang pertama, tapeusejahtera rakyat. Yang kedua, tapeucarông rakyat. Karena ketika rakyat nyang carông dalam keadaan sejahtera, nyan biasa jih payah tameuet money politik. Payah lagut. Atau neuuji coba, lôn ka lôn coba nyan ngon rakan-rakan di tim ad hoc di partai, nyan lôn coba nyan. Ternyata lam saboh gampông beda dusun, beda pula cara kampanye jih. Na dusun nyang lagut deungon tatawarkan péng, siap geuikot tanyoe, na nyang dusun tapeugah péng geuyue rot teuh. Kenapa kon? Ureueng ka sép sejahtera dan ka carông. Arti jih, dua boh nyan memang harus na ilèe bak rakyat Aceh. Tapeusejahtera rakyat Aceh, tapeucarông rakyat Aceh, pada saat nyan geutanyoe ka taminimalisir tentang rasuah atau sogok menyogok dalam hal pemilu nyoe lôn peugah nyoe. Ramé taneuk peugah sogok menyogok nyan secara umum untuk pejabat nyang ka kaya teurimong cit sogok kan. Nah, tapi ketika bicara rakyat yang memilih, dua boh nyan mantong ilèe. Ketika rakyat ka sejahtera, rakyat ka carông, nyan untuk tasogok meunoe mantong, neuék geuchik mantong. Maksud niat sogok bak-bak warga masyarakat nyang ka sejahtera dan carông, "Item teurimong péng droe nyan." Mungkin gob 100 ribèe itueng, gobnyan 2 juta hana teujeuet peugah, pih geukhém teuh. Kacok péng 4 5 juta kajak kampanye mantong. Meunan lah kira-kira jih. Jadi lôn pike uroe nyoe, geutanyoe apapun cerita jih, harus taakui sogok menyogok nyan masalah. Peue teuma efek dari sogok menyogok nyang dalam pemilu? Lôn kaji khusus tentang DPRK. DPRK nyan beda ngon DPR RI. Karena apa kon? DPR RI nyan di jih na péng nyang hana bak DPRK, peue péng, péng legislasi. Maah, mungkin tajam bahasa lôn laju keudeh nak mudah geupahami. Untuk peulahé saboh-saboh produk undang-undang atau aturan, nyan hinan na titipan-titipan pengusaha. Ketika na tambang yang harus dibuka, meuteun ngon aturan, peulahé aturan baru. Nyoe untuk melegislasi atra nyan, jai that-that cukong-cukong nyang membiayai parlemen untuk nak lahé aturan nyan. Tapi di tingkat DPRA, nyan ubeuet rau nyan. Ubeuet keujadian nyan. Di DPRK rab-rab hana atra nyan. Hana. Karena nyang biasa dekati nyan kan peureuté guru, peureuté ulama, peureuté pelaku ekonomi, kon para cukong-cukong meunyoe tingkat DPRK. Maka nyang na bak DPRK nyan peue teuma gaji, SPPD, óh lheueh takheun péng reses, jika péng rakyat, hai péng konstituen. Aspirasi nyan ka leubeh-leubeh lom, nyan ka nyata-nyata ata rakyat. Ka meunan kira-kira jih. Jadi lôn pike, ketika tahitong gaji dewan uroe nyoe, maka kesimpulan nyang jeuet lôn cok, hati-hati ketika seorang dewan sudah mengeluarkan uang di atas 200 juta, nyan hati-hati. Hati-hati. Karena apa kon? Han mungkin ureueng jeuet geuboh péng sedemikian banyak dengan kehidupan, gaya kehidupan gobnyan uroe nyoe dengan standar udeb di bawah 10 juta. Gaji dewan meudup uroe nyoe. Maksimal jih kan bak 20 nyan. Jadi lé dikoh lé kewajiban terhadap partai, óh nyan dikoh peunan pajak segala macam laén jih, maka Dewan DPRK nyan hanya tinggai gaji keu sekitar 13 juta, kisaran jih leubeh kureueng. Neubayangkan meunyoe péng 200 juta, 400 juta geupeuteubiet 300 juta, padub sibuleuen payah geutarek meunyoe rot gaji. Bom geutarek 5 juta sibuleuen, sama dengan tinggai gaji 4, 8 juta, hana standar udeb. Dewan ngon péng 8 juta, hana leupah mudeb. Sidroe dewan hana leupah mudeb ngon péng 8 juta. Karena setiap dewan wajéb na disisihkan péng taktis jih. Tiba-tiba meuduek ngon masyarakat tanpa sengaja, pai neucok péng meunyoe kon bak gaji koh. Tiba-tiba na tim sukses nyang sakét atau kemalangan, sementara dana laén hana, ék dari pribadi payah peuteubiet. Jadi secara otomatis, apabila dewan ka ipeuteubiet péng seutingkat caleg DPRK di ateueh 200 juta, maka ureuëng droen pih bék peusalah dewan ketika harus melakukan korupsi. Korupsi terdekat horot, rata droeneuh. Peue nyang dikorupsi, aspirasi droeneuh. Aspirasi nyang na bak DPR, nyan atra droeneuh. Karena dari Undang-Undang MD 3 pasal 80 huruf J memang diberi kesempatan ke dewan untuk mengusulkan. Ya, mengusulkan. Nah, dana nyan jeuet dipakai ke pemberdayaan ekonomi konstituen, juga bisa digunakan untuk pembangunan dapil. Peugah infrastruktur jeuet. Dan cara yang paling mudah untuk mita péng dewan, untuk meuah pajoh fee, nyan memang dengan cara peugah peulahé proyek. Dan dewan yang paling susah mita péng ketika ilahé program-program ubeut. Leupah mita péng. Program bantuan-bantuan untuk pemberdayaan ekonomi nyan payah geumita péng keunan rot. Jadi lôn pike, uroe nyoe taneupaksa masyarakat tapeugadôh money politik hana mungkin. Bahkan untuk taminimalisir pun sulit. Tapi nyan akan terjadi dengan sendiri jih. Ya, dengan sendiri jih akan terjadi. Coba lihat gampông-gampông yang maju, yang rakyat jih ka mulai sejahtera, yang rata-rata KK jih ka kerja dengan ekonomi yang ka standar watèe. Maka daerah nyan biasa jih money politik hana lagot lé. Jadi, kembali ke kata kunci, menurut lôn, jika ingin geutanyoe rakyat Aceh bék geumeumilih dengan karena péng, maka dua boh bunoe harus lakukan ilée. Pertama, peusejahtera rakyat. Yang kedua, peucarông rakyat. Ketika sejahtera iduek bak ureuëng carông, nyan maka lôn yakin money politik akan terhindar dengan sendiri jih. Akhir kata, money politik secara hukum negara geutanyoe sangat-sangat bertentangan dengan undang-undang. Nyan na pasal yang lengkap. Bahkan ya pasal 523 nyan cit jelas, jelas sanksi jih. Óh lheueh nyan, secara agama, bahkan hana geupeugah hareuem. Lam agama hana geupeugah hareuem. Tapi lam saboh geupeugah laknat bagi pelaku jih. Di sisi yang laén, hadis Nabi juga geupeugah nyan sogok menyogok lam nuraka. Hana geupeugah dosa memang, tapi lam nuraka. Tinggai taterjemahkan keudroe teuh. Jadi lôn pike lagée nyan dari lôn, mungkin teuk tameutuka-tuka lom informasi. Nan ilée siat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Gét, terima kasih, Bang Saiful. Nyoe Abu Salam ka geubuka mic. Lanjut Abu Salam. Maksimal 5 minit lah Abu Salam. Baca. Yo, silakan. Bék lé-lé that lôn teumanyong baron lé Bang Panjia. Jadi peraturan MAT u dalam tempat pencoblosan nyan memang wajib atau memang bisa dilarang? Hom, hana muphom lé nyan. Dilarang, dilarang. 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 Meunyoe dilarang, mungkin, Bang, meunyoe dilarang, lôn deungoe meunyoe Bang Jia sebutkan, jinoe karena model foto nyan bi bukti. Justru si pelaku yang melakukan money politik kepada suspek jih nyan yang untuk bisa dibeli suaranya, meunyoe HP hanjeuet lé peutamong dalam nyan, meunyoe mutlak hanjeuet peutamong lé dalam, maka brat bacut kepada ureuëng-ureuëng money politik nyoe, karena peue, rasa emosi tidak percaya ante hai top. Tahu nan? Sebenarnya jih, nyoe lôn peugah yang sangat ditekankan kepada rakan-rakan, kawan-kawan yang ikut terlibat, juga memantau KIP, mohonlah kepada KIP untuk HP memang mutlak tidak boleh dibawa, apapun alat kamera. Jadi mungkin nyoe sangat maksimal maksud jih dijaga, Bu. Beumaksimal, beubeutôi-beutôi. Aturan mantong. Ya, beutôi-beutôi ya kan. Jadi brat untuk si pelaku sabab meunoe hai percaya nyoe tu tajok hai pilih nyoe. Nyoe kan salah saboh untuk tajegal penjegalan kepada si pelaku yang melakukan money politik terhadap Tapi nyan susah, masyarakat. Bu. Ha? Menurut lôn susah ya. Susah karena ka hana mungkin geugleudah ureueng. Mungkin leh. Bisa jadi. Geuledah sidroe-droe. Kesepakatan karena peraturan untuk daerah dipeugah lé KIP, kenapa tidak? Watèe tamong memang, watèe tamong tanpa HP. Oh, mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Bang Jia, ma, pendapat bukan untuk didebat. Pendapat silahkan terima laju. Man treuk watèe peubuet baru. Beutôi, hai lôn cuma menanyakan boleh atau tidak Bang Kamal kan. Nyoe menurut lôn, meunyoe seandai jih boleh nyan, nyan cukup göt karena peue ureueng bayeue nyoe nyang peureulèe foto nyoe hana pat cok foto. Jadi mosi tidak percaya leubuet ka keuh hana meubayeue. Maka mungkin bisa terjadi mengurangi kan angka kecurangan nyoe. Keumanö Mas Saiful? Jadi jeuet lôn sampaikan laju nyan iwoe keu tindak pidana, maka polisi boleh menindak. Lagèe sogok menyogok bunoe na pidana jih. Jadi ijih na limong boh. Seubeutôi jih inan bak nyan termasuk alat perekam yang dimaksud. Jadi yang pertama, hanjeuet peutamong alat perekam lam kotak suara, lam kotak, peungon bilik suara. Kemudian juga hanjeuet geutanyoe tapublish putra nyang tafoto. Maksud ka tafoto, inan nyang ka saboh lé salah nyang tatamong alat perekam. Yang kedua, meunyoe na ureueng nyang publish lôn kupiléh si A, nyan neucok nyan neumé bak kantô polisi jih, cok tindak pidana nyoe teungoh lôn ingat-ingat aturan jih ka tuwoe lôn. Bahkan meunyoe jeuet lôn bri gambaran, lôn salah sidroe pelaku strategi lôn peugöt untuk lôn peumeunang geuchik lôn di gampông. Ketika le that nyang meu'en, meu'ah lôn peugah nyang meu'en secara materi, maka putra nyang lôn lakukan. Tiba-tiba jeuem poh 2, poh 10 malam, baru lôn WA keberatan dari calon geuchik lôn untuk mengikuti kontestasi singoh uroe apabila panitia PPG tidak melarang secara masif. Berarti per siteungoh jeuem bak mik meulasah wajéb peugah, hanjeuet ba HP, hanjeuet ba HP. Yang kedua, mengizinkan tim saksi untuk mencegat apabila na ureueng-ureueng yang membawa HP dan alat perekam lain jih. Yang ketiga, harus ditulis selebaran, kemudian ditempel di semua TPS, termasuk di pintu masuk. Akhé buet lam siklab-sikleb nyan langsung dikerjakan. Pakon mambang poh 10 malam neupeugöt? Bah, strategi lôn lah watèe nyan. Nyan hana kupeugöt meunan, talo geuchik lôn bak geuchik lôn hana péng. Alhamdulillah meunang, Bang. Meunang kira-kira jih, Bang. Lôn secara pribadi ka lheueh lôn tawarkan lewat rakan-rakan untuk KIP. Meunyoe dibi pada masa nyan untuk 6 buleuen nyang ka likot, lôn tawarkan untuk tim pemantau asing. Sabab meunyoe lôn eu lam turunan nyan mantong jeuet, tapi dari KIP han item jaweueb. Meunyoe jih watèe nyan ka lôn tanyong di Australia na saboh kelompok yang selalu memantau masalah pemilu, nan jih Green. Tapi sampoe uroe nyoe hana jawaban, maka ka keuh lah, peue tapeugah teuma kan, ka lôn im droe aju. Padahai awaknyan ka bersedia untuk jak u Aceh. Jeuet, Bang, pakon jeuet. Soe nyang tham teuma na Abu Salah? Nyang hana ikam, lôn sampaikan kepada, meunoe hanjeuet nyoe tanpa na surat izin, hanjeuet cit, Bang, tatamong aju. Uroe nyoe kan na lôn sampaikan kepada Bang Isda ngon lôn, lôn peugah cit tanyong bak KIP siat. Jeuet tatanyong, tapi uroe nyoe hana jawaban. Meunyoe jeuet jak tatamong Green nyan dari Australia untuk memantau bah adil. Oleh, itamong kan harus rot pemerintah kah? Pane ya, makanya hana jaweueb pemerintah kiban cara tatamong. Nyang keu, pane bak KIP nyan, bak pemerintah lah. Kan, peue ka lheueh koordinasi ngon pemerintah. Pemerintah hana, hana, Bang. Jalur jih ka lewat KIP. Tim Pora. Abu Salam. Lalu. Neupeugah komunikasi ngon tim Pora. Tim Pora nyan tim pengawasan orang asing yang berada di Indonesia. Jeuet neu jih droeneuh, Bang, untuk meunyoe ka oke konkret nyan tameuhubong tu, ta konkret. Nah, Abu Salam. Abu Salam. Nah, nah, lôn. Kamoe watèe saboh thon, Abu Salam. Saboh thon kamoe na pernah kerja sama, Abu Salam. Tapi yang lakukan LSM Aceh, donasi jih dari luar. Na kamoe lakukan pemantauan nyan. Ya, peukheun persyaratan. Tapi jinoe haba ni jeuet ilèe ureueng beuteratur peugah haba. Bunoe nyang jih 2 minèt sapo, 5 minèt sapo nyoe ka nolong ureueng laén. Ureueng preh antri kalau meuteumé ka neukoh keunoe yub. Jadi hana teratur sagai lagèe bunoe cara. Betul, betul, betul. Aji jok ilèe nyang peubahas bunoe cara mengatasi money politik. Ha, nyoe ka mulok ureueng laén, ka meukoh-koh. Bunoe meu'en bi pendapat, kiban ilèe. Abu Salam kabeh. Pang, lôn kabeh, lôn kabeh. Pabeh jih lé Abu Salam. Ilôn kabeh, ilôn kabeh. Kalau pertanyaan, ilôn pertanyaan akan meunoe kabeh, berarti kalau jaweueb mandum. Silakan, Pang. Oke, Pang. Lanjut, Pang. Lanjut, Pang. Oke, oke, oke. Ilôn kuatasi lé teuntang nyoe money politik lé. Nyoe hana kubublueng laén ilôn. Teujadi uroe nyoe money politik. Khusus jih lé tapeugah nyoe baroe di Aceh, maupun nyan DPRK, maupun nyan bupati, maupun nyan DPRA, maupun nyan gubernur. Malah teujadi DPD dan DPR RI. Teujadi uroe nyoe money politik. Meunyoe bak lôn nyan cukôp simpel sagai. Karena tiep-tiep awai phon geutanyoe, awai-awai phon lé tapeugah, bèk lé tapeugah jiôh seumeunjak lheueh damé. Seumeunjak lheueh damé nyan, rawan na bak geutanyoe nyoe money politik. Seumeunjak lheueh dua goe peumiléh uroe nyoe, teujadilah money politik seumeunjak lheueh damé. Seumeunjak lheueh damé, dua goe lheueh pemilihan, baru teujadi money politik. Apa sebabnya? Peue jeuet sebab jih teujadi money politik? Karena nyoe ilôn kurasa bak droe mantong, karena watèe deungon göt di rakyat nyoe hana geutampa money politik uroe nyoe deungon ikhlaih até geupiléh perwakilan gobnyan untuk geukirém u teumpat tujuan, contoh DPRA, DPRK dan bupati ataupun gubernur, tapi óh watèe ka lheueh seuleusai acara nyang dipiléh oleh rakyat, geubalah meunyoe takheun geubi susu dibalah deungon tuba. Toh geupeugah ureueng nyoe geubalah deungon tuba. Óh watèe lheueh geupiléh deungon seuikhlaih até geuh, bèk ilèe tapeugah uroe nyoe dijak saweue masyarakat nyang ipiléh nyang tiep-tiep gampông nyan, kadang-kadang ayah si peumiléh nyoe meuninggai, tapi nyang teurimong peumiléh nyoe uroe nyoe gak jeunguk hana. Geu-SMS, geutelepon, dibeuet han, dibalah han. Uroe nyoe lah sakét até masyarakat, maka geucok péng dari ureueng nyan. Tapi kadang-kadang lé geucok péng hana geupiléh ureueng nyan, malah-malah ureueng nyan jeuet neupeurati uroe nyoe di Aceh 50-50 uroe nyoe, 50 meumiléh, 50 uroe nyoe hana geupiléh. Nyan ban, uroe nyoe teubukti nyang geukirém peuwakilan keunoe u teumpat maséng-maséng, tapi nyang teupiléh nyan uroe nyoe siblah mata, malah kon siblah mata, cit dua blah mata geupet untuk gampông-gampông nyang ka geubantu di rakyat nyoe. Nyan uroe nyoe teujadi. Uroe nyoe DPRK hana, kutai keu hana payah mita péng, karena awaknyan ka digaji dari minyeuk moto, dari bu, dari rumoh, sewa moto, mandum ka ditanggong oleh negara, sampai trok sakét ditanggong oleh negara. Meunan cit geutanyoe sigoe tateubiet Medan nyoe dibayeue, tajak Banda Aceh bayeue, tajak u Lhok dibayeue. Ho nyang tajak dibayeue oleh negara. Maka oleh DPR nyan hana hak untuk jak korupsi. Karena peue? Ho nyang jijak DPR nyan mandum dibayeue oleh negara. Jadi DPR nyan hana susah. Hana jak suet ata droe jak korbankan untuk rakyat, untuk ata rakyat na bak dinas-dinas terkait melalui DPR cit. Maka, oleh sagai-sagai DPR nyang ka geupiléh oleh rakyat nyan, tanyoe bèk kurang aja, bèk ulok, bèk meulam gampông hana tamong, hana tamong lam gampông tatôb kaca moto, maka uroe nyoe teujadilah money politik deungon gara-gara tingkah dan sikap oknum-oknum DPR nyang até lagèe até bui mangat tapeugah laju. Nyan ban, lôn juga DPR uroe nyoe, tapi lôn teurasa uroe nyoe peue nyang dipeubuet-peubuet oleh oknum-oknum nyang na di dalam DPR. Nyoe uroe nyoe teubukti dalam gampông, maka masyarakat jeuneuh, luwat geukalon nyang ka teupiléh-piléh. Maka untuk keuselanjutnya, tahindarkan money politik, bèk lé di geutanyoe tacok sikap geutanyoe nyang angkuh dan sombong dan untuk tabenci keu rakyat droe keudroe geutanyoe. Nyan inan bak lôn. Teurimong gaséh. Assalamualaikum, merdeka bangsa Aceh. Waalaikumsalam. Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat. Luar biasa orasi. Nyan cukup bereh. Ya, lagèe nyan. Panglima, Panglima. Memang jeulaih Panglima. Bereh. Memang bereh, bereh, bereh Panglima. Göt, Bang Jufri, tes sound lé Bang Jufri. Silakan Bang Jufri. Orasi bacut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oke, mantap. Salam mulia mandum keu rekan-rekan nyang na di dalam room maupun di YouTube. Jadi lôn pike, peue kheun, terjadinya money politik nyoe kan transaksi politik. Karena kos politik juga luar biasa, peue kheun meuhai. Alheuh nyan sikap daripada lagèe peue kheun bèk lé lôn peujeulaih lé Panglima, tanyoe ka lheueh peujeulaih bahwa sikap dari wakil-wakil nyang geukirém keudeh selalu memancing, selalu memancing untuk terjadinya money politik. Masyarakat nyang teurimong pulang kamoe-kamoe nyang lagèe nyoe uroe nyoe putôh pruet, mau tak mau harus kamoe teurimong. Mau tak mau harus kamoe peue kheun, cok peue nyang geukirém, soal piléh urusan laén. Beutôi lagèe Bang peue kheun Bang Saipul peugah bunoe bahwa nyoe jinoe hana peue geucuba-cuba, nyoe lôn kalon dari kondisi lapangan jinoe, Nyan peukheun nyang keuneuk coba-coba untuk geulakukan money politik hana peurugoe mantong. Bagi para-para dewan, para-para caleg yang ingin melakukan money politik rugoe. Nyang pertama lé karena aturan hana geupeutamong lé HP, hana pat geukalon bukti. Mulai dari jinoe, para-para caleg yang ingin melakukan money politik leubeh gét neusosialisasi secara program droe-droe mandum nyoe cara meubijak, cara dengan memang dengan peukheun beutôi-beutôi na wawasan program droeneuh ukeue. Ngon nyan lah nyang harus neulakukan. Meunyoe dari hinoe neucoba untuk melakukan money politik, rugoe. Beutôi-beutôi rugoe bagi-bagi mungkin na nyang deungoe-deungoe bagi caleg-caleg, karena dari situasi lapangan saat jinoe, masyarakat nyang keusai lé ka memang peukheun ka carông dalam menentukan pilihan jih. Nyang keudua, hana pat neucok bukti bahwa akan dipilih droeneuh. Paléng neukalon mantong di noe ka kutiek keunan suara bak saboh dapil atau bak saboh TPS, watée neukalon ka hana suara droeneuh. Rumoh sakét le nyang ka ipeugét untuk ditampung kekecewaan nyan leubeh gét. Mulai dari hinoe, mulai dari caleg, hinoe kheueh nyang akan neubuktikan untuk saat jinoe bék lé neucanang program money politik. Dari dewan ilée, dari caleg ilée nyang mulai. Meunyoe kon dari caleg nyang mulai, ureuëng kamoe apabila neusorong teutap kamoe cok. Meunyoe caleg ka hana geumulai dari hinan, caleg-caleg droe hana geumulai dari untuk geulakukan money politik, teuntée masyarakat pun ka hana geujih. Jadi le para-para caleg nyang mé program, geutawarkan program dan peue nyang akan geulakukan ukeue, nyan kheueh nyang neutawarkan. Lôn kalon lagée nyan situasi jih. Jadi, nyang harus kamoe sosialisasikan kepada masyarakat untuk anti money politik. Tetapi yang harus tasosialisasi adalah kepada caleg-caleg. Karena yang melakukan transaksi money politik adalah para caleg untuk menentukan pilihan untuk dipilih keu nyan dan segala macam. Meunyoe para caleg hana geumulai, tetap saja puta hana ijok, hana neujok peukheun barang nyan. Teuntée masyarakat puta nyang neuteurimong. Jadi, yang terpenting bagi lôn, caleg-caleg nyoe lah mulai membenah diri untuk bék neumulai dengan hal-hal tersebut. Cerdaskanlah rakyat, bék lé ngon bahasa-bahasa money politik dan segala macam, serangan fajar dan segala macam. Takalon jinoe memang posisi jih akan terjadi serangan fajar. Karena peue? Karena hana le spanduk-spanduk nyang geupasang. Karena memang geupersiapkan diri untuk nyan. Jadi, salah satu memang Panwas, baik Panwas gampông maupun Panwas di kabupaten, nyoe memang harus betul-betul terkondisikan, betul-betul geuawasi apabila memang terjadi hal tersebut. Karena padum-padum ge nyang ka berlalu, Aceh Timur mampu mengatasi, malah 3 thon keunong. Bang Saipul Orang 3 thon keunong di Aceh Timur, salah sidroe jih. Nyan sebagai bukti nyata bahwa memang nyan kasusnya adalah kasus pidana. Dan dipeukheun terhapus dari nama caleg, terhapus dari caleg. Malah peukheun gadoh lah. Meunan pandangan lôn. Tapi meunyoe neujak lakukan transaksi nyan kepada masyarakat, dan masyarakat siap mantong menerima. Karena kon di masyarakat yang timbul money politik nyan. Tapi bagi lôn, tingkatkan bagi sesama caleg nyoe untuk saling mensosialisasi untuk tidak terjadinya money politik dan serangan fajar. Terima kasih. Meunan ilée silapeh Teungku Jia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Gét tajuk ju bak Atok. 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 Tes sound lé, Atok. Oh, Atok. Oh, Atok. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gas, Atok, gas, gas. Sesuai judul, Atok. Enak ka bulat-bulat sente. Ya. Nyoe nanggroe politik. Jadi harus meuémpéng, kon nanggroe huköm. Nanggroe politik ya harus meuémpéng. Masalah melanggar dengan undang-undang pasal 1 ayat 1, partai preh, partai labu hana peukara. Ha, nyang meuémpéng, meuémpéng laju. Oh, watée habéh hana leupah teungoh, sôk rok, sôk helm, jak bak jalan, cok beudé angén sikrek teumimba. Kan. Lanjut, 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 lanjut. Ya, kan? Jadi, hai tapiké nyang keu meulanggar cok foto nyoe jih, bah cok keudeh. Dan lé nyang ka lagée Pang Asahan peugah bunoe nyang ka pernah geutulông uroe nyoe tanpa péng, tapi nyan balasan. Jadi, maka uroe nyoe, ya, geucok ju ho lam galak nyang pat nyang geudong. Nanggroe pih teungoh sangat seukarat lagée nyoe, cukup peudeh-peudeh ureuëng. Geu-eu ateueh langét, geu-eu yub tanoh. Memang peudeh, hana pat that-that. Jadi deungon boh 200. Teutapi meunyoe geuneuk seumiké deungon péng 200 uroe nyoe, nyoe tapeugah haba gata, ka meuhai lonte ngon gobnyan. Gobnyan sigoe top 200, lonte simalam sigoe ikot, limong goe top sijuta, itanyoe 200, 5 thon. Mantong meuhai lonte ngon geutanyoe. Nyan timang-timang ju keudroe. Ha, meunyoe bak lôn meunan lé teuleupeh, kadang na meukalam laén-laén, nan jeuet panyang-panyang that, teuruton, teutem wé-wé oleh ka salah tapeugah. Nyoe lakée meu'ah, barô peugah keunan bacut. Ya, terima kasih. Assalamualaikum. Aduh. Luga soto. Mambu, mambu. Ambu pang, ambu pang. Tapi ambu pang. Nyoe keu caleg-caleg DPRA nyang brat, nyoe DPRK mungkin agak ubit. Atau, hai, peresmian droe meunyoe bak caleg, meunyoe ka itamong bak kantor DPR, droe nyoe phon peresmian payah cukup kumis tadi. Hana deuh droe na bu, pun lam keuleumbu neupeugah haba. Aduh, mak keudeh, pandai deuh, mak keudeh. Oke, gét, terima kasih, Atok, kembali kepada Mister Jafat, kiban na pendapat lom? Kita dengan kantor, yo. Peue peundapat keu nggak beutôi lagée pang peugah, sogok menyogok teurimong aju sabab nanggroe politik kon nanggroe huköm. Ilôn ka lheueh kupeugah statement bahwa meunyoe peubloe beumeuhai bék murah gasien. Nyoe pang, meunyoe hana peubloe bék bloe. Dan di DPR nyoe pih beusadar diri cit bék geujak sogok rakyat ban ka bék peusalah rakyat. Bék, nyoe beurasal dari peumimpin ilée. Bék reuncana peusalah rakyat. Nyan lé nyang peurtama. Nyoe peumimpin nyang calon-calon peumimpin tahan diri, sabar, bék jak sogok rakyat. Rakyat takheun uroe nyoe teungoh putôh pruet, ban tajok péng 100 cok aju. Jadi bék inoe reuncana peusalah rakyat teuntang nyan, nyan peusalah calon-calon DPR. Nyoe lagée pang Atok jeuet tasalahkan uroe nyoe inoe. Nyan pang Atok bék reuncana jak sogok rakyat. Sabar. Sabar bak sogok-sogok nyan. Meunan cit Bang Zia, Bang meunan keudroe. Soe nyang meunang-meunang keudeh, kai gob sogok, tanggong keudroe ngon Tuhan, tanyoe na Tuhan, nyoe pang. Keucuali geutanyoe hana Tuhan, lagée awak blah di laut. Nyan hom. Nggih. Oke, nyang keumeunan peundapat nyan ka beutôi lagée pang peugah. Masalah sogok teurimong aju, masalah dosa singoh tapike. Masing-masing dosa keudroe, hana dosa tanggong lé gob. Lanjut, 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 lanjut. Ka lagée lôn bacut. Oke, oke. Rebes, rebes, rebes. Jok tajuk bak pria mahal tu. Ci tes sound lé pria mahal. Oke, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, lagak, lanjut. Hang diuk peugah na tu, dak ku guweng bak punyueng tu. Na Bang Saiful, Bang Naro dalam kan? Dah urusan. Dah urusan negak aju. Kamoe pun dah tanya. Ha? Salah satu yang satu tu. Petai preh betul lebu tu. Lanjut ju adoe, lanjut ju adoe. Lanjut. Hai, beutôi. Lanjut, lanjut. Beutôi, tapi nyang inti jih kan, hai nyoe lakèe meu'ah cit kan. Bang Zia kan, Bang Saiful, Bang Atuk kan. Hai carong-carong, meunyoe bak lôn, meunyoe memang hana péng, hana meunang. Nyang pertama lé kan. Walaupun tapeugah meunoe, tapeugah meudeh jeuet kan. Kecuali jameun, mungkin jameun beda. Tapi meunyoe uroe nyoe, meunyoe hana péng, hana meunang. Tingkat geuchik mantong meunan. Bèk tapeugah meunan, tingkat aneuk ék mantong lam organisasi, lôn peungalaman jameun watèe lôn jak kuliah SMA. Lôn ék keu ketua OSIS, berarti payah traktir mi caluk. Ya, meunan kan? Dan ilôn setuju lagèe nyan. Ai, inti jih meunyoe memang hana péng, tetap hana meunang. Meunyoe memang masalah meunan, ék aju. Nah, kan cuman PR besar mungkin tambah kepada caleg-caleg kan, ya, terutama inoe na Bang Zia kan, Bang Saiful, Bang Atuk, lebih pemahaman keu kamoe-kamoe masyarakat supaya memilih droeneuh. Nyan neujanji keu kamoe beugöt-göt, beupah-pah, beutimang-timang kan. Supaya mangat mupiléh nyang meunan. Oh, meunyoe memang neupeurgampéng, kamoe cok cit. Ya kan, meunyoe hana, hana masalah cit. Meunyoe dum-dum ureueng droeneuh lhèe. Apa nan? Mungkin balong nanti lé Bang Zia nyang inti jih meunyoe memang hana péng, han meunang. Tapi PR besar cit terhadap ureueng droeneuh meunyoe memang hana péng, tapi ibarat, hana menutup kemungkinan cit untuk lalu, han cit. Yang penting mantong pemahaman yang lebih kepada masyarakat, logis kan? Dan beutôi-beutôi beuneupeureumeun bèk sampai lagèe bunoe geupeugah lé Pangasahan kan? Ya, meunan. Meunyoe Bang Atuk, ka geupahami kiban keadaan di lapangan. Meunyoe Bang Saiful, lôn rasa lagèe nyan cit, walaupun nyang geupeugah meunoe geupeugah meudeh. Bang Zia apalagi kan, ureueng udeb di kota besar. Mungkin malu nyan sagai. Oke, terima kasih. Teungku Putri Mahal, mungkin Bang Saiful ingin menanggapi, silakan. Jadi nyoe na beda bunoe, neupakat jép ié kan, untuk neuyue kampanye droe. Nyan bahagian daripada kos politik. Kos politik nyan haleue. Biaya politik haleue huköm jih. Jadi akan sangat berbeda geutanyoe berbicara antara kos politik dengan money politik. Nyan lé, Teungku Pria Mahal. Jadi beda di jih. Jadi nyang droeneuh peugah bunoe, lôn peugöt rapat, lôn waiting, payah geuboh minyeuk Honda, payah geuboh paket data, payah lôn peugöt posko, payah lôn peugöt APK, alat peraga kampanye. Nyan banmandum butuh biaya. Dan nyan haleue untuk dikeluarkan. Bahkan bak Bawaslu nyan talaporkan jih. Talaporkan padub boh APK geutanyoe dari pat sumber péng tanyoe, itanyong jih. Ka, nyang jeuet keu persoalan kan money politik bunoe. Money politik nyan peue treuk tapeugah bunoe. Tapengaruhi keputusan ureueng dalam memilih dengan menggunakan media uang. Nyan keuh nyang money politik. Hai, uang nyan lam bentuk materi maksud jih inan. Cuma spesial bahasa money politik nyan kan terkesan uang, padahai inan lam bentuk materi yang dimasukkan dalam penjelasan undang-undang, Undang-Undang Nomor 7 2017 meunan dipeugah. Ka. Uroe nyoe beuôk pertanyaan lôn. Kursi dapil droeneuh padub, Bang Zia? Nam ya? Bang Zia, izin Bang Zia. Nyoe, nyoe, nyoe. Oke. 12, 12. Siap. Kursi dapil droeneuh, kan? Kursi dapil. Hana trok 12 bak droeneuh, Bang. Dapil droeneuh, dapil Bireuen. Sang meunyoe ka nam tujoh, mungkin 12. Banda Aceh. Oh, droeneuh Banda Aceh. Banda Aceh, beutôi. Aceh Rayeuk. Banda Aceh, Aceh Rayeuk. Beutôi, 12 berarti ya. Oke. Oke. Katakanlah kursi di dapil droeneuh yang disediakan kuota jih 12. Ka meunan? Ya, bayangkan teuk, partai yang berkompetisi lebih daripada 10. Partai lokal mantong ka nam. Bahkan meunyoe lôn peugah, meunyoe mandum partai kan 24 nyoe. Tapi katakanlah na padub boh partai hana ikut serta. Tapi tapeugah laju na 15 boh partai mantong nyang peunoh minyeuk meurupah. 15 boh partai, nyan caleg 12 cit lagèe geupeugah saat nyoe 12 kursi. Meunyoe caleg dari Parnas, partai lokal, tamah lom dua teuk na kuota 120 persen, ka 14 droe. Pertanyaan, dari 200 droe caleg nyan, leubeh lah 200. Maka na 40 droe mantong ureueng meu'en péng, bèk tapeugah mandum. 40 droe Geusogok ureuëng untuk nak meunang. Pertanyaan, kursi cuma 12. Meunyo 40 droe ureuëng meu'en péng bunoe kiban cara geucok keumeunangan 40 droe nyan? Nyan kon persoalan. Arti jih peue lôn peugah, hana jaminan cit deungon péng nyan leupah neuék. Bang Zia geusogok, Bang Jafat geusogok, Bang Akmal geusogok, ilôn kusogok, jatah suara cuma sineuk. Soe nyang akan geupiléh? Péng lôn geucok, péng droen geucok di ureuëng nyang sama. Kan ujong buet nyang geupiléh sidroe. Keutika geupiléh lôn, beurati lhée droe ureuëng droen ka keunong peungeut. Geupiléh Bang Jafat, tanyoe lhée keunong peungeut. Kira-kira lagée nyan. Nyoe barô peuet tapeugah, meunyo roh na 10 droe ureuëng geuteurimong sogok lé ureuëng nyan. Nyoe 40 droe ureuëng meu'en sogok. Katakanlah 10 mantong nyang jak bak rumoh nyan. Isogoklah rumoh nyan 10 droe calon kandidat. Nyang jeuet geupiléh cuma sidroe. Cuma sidroe nyang jeuet geupiléh. Sama dengan sikureueng teuk keunong peungeut. Jadi, logika lôn neuk bangun, ureuëng meu'en péng na peuluang meunang, na. Tapi, peuluang keunong peungeut bagi ureuëng meu'en péng leubeh rayeuk.